Hello guys, so dati surok kadating nga video hindi padak nga Ilocano it no kasano ti pamayak no tugtugnak ti instrumental songs ti Ilocano kini surok dagiti kadto mga higher chords. Kadagiti kay Ilocano nga padak isurok tatano kasano nga jay para kanyak jay aramidik tapno nalaka nga maala jay instrumental ko ti maysa nga Ilocano song. Here aramidik alalike latan ti chord nga A, E, tsaka D. Noon pansin nyo dagiti instrumental song ko iso ti puro chords ko kit A, E, tsaka D lang. Tapno maalak di bass nga han ko nga taltalmiganin. Puro open lang suda. A. Ti bass ti A dito fifth string open lang suna, di ba? Kin E open min lang suna. Tsaka D. So puro open lang suda. A, E, D. So lang ti mostly nga gamgamitik no tugtugtugnak ti Ilocano song nga kapkapain. Tapno matug maalam jay instrumental na nga han mo nga taltalmiganin bass na kasjay. So for example nga kanta jay Sirok Salamagi. So nirugyak suna ti A. So sinapol ko lang jay kastoy jay intro lang, di ba? Nagsangsami ala tayo na niya. So sarakim tatta di instrumental na di fingerstyle na. So ti pinamayak naka-A chord na kon din sa pulim di tono na. So dito ay diba? Hangkan ngagtaltalmig ti bass ta open isunan. Kuring-ringim lang ngayon. Pansinin nyo. O, diba? So, nalakalakang tugtugin ag instrumental kat Ilocano song no A, E, D, T aramatim nga chords. Mostly hanmit amin pero halos ti may sapay kinapakpay jay gaji higher chords na, di ba? Dati lower chord A then adapi A ditoy then adapi A ditoy. So dagijimit lang ti inadal ko pay tapno makaalam dagaji ng high pitch mit lang ti chord na. For example, jay pinalkang. Nga tukmim, pinalkang nga tukmim muna na. Iba ti intro na day jay kit day part nga. Nabayaga ko nga na. Ato, A-mid lang dito eh. Ata. At dati A dito, isurak pa lang dito A. A dito may ka yan. May ka 9th fret. Dito dati dat na. May kapat nga dat. 9th fret. Damit lang 8 toy. At italming nakikat kasladi. Iulim lang sunod jay 9th fret. Pero ti bass na pa lang E. O madim nga problema nga talmigan eh. Ore open suna. Ilat ta. So ajay nalayo. D lang suna D. Di iyak mo lang jay may kasyam nga fret. Ita. So dinggin nyo. Ayan. Ilat ajay. Then GE higher TE
Di ba imit lang dito eh. May ka 7th fret. So ito pinamayak. Nalak lang dito. Tinalmigak lang dito eh. First, second, and third ng string. Dito eh. 7th fret. Index. Then middle finger. Third string. May ka 9th fret. Then, dito ay ring finger, second string, 9th fret mid lang. Basta. Yung problema yun jay bass nan nga E. Open. Dito ay 6 string lang. Kasla D minor suna, pero dito ay agkadwa ti may sa fret. Middle kin ring finger agkadwa suna ti may sa fret. Kasla D minor lang suna. Ngin iulin suna ito ay 7th fret. Kata ti higher E. Yung gamitin. Then bass mo 6 string. Dayo. So kasto jay pinalkang. So E. So nalpas yun. So ti next pahing chord nakit D. Then isurok mit lang jay higher D na. Diba dati D ditoy? Damit lang D ditoy. So titalmig na kasla ata D major 7 iulim lang suna ti sa ti style na kasla D major 7 iulim lang suna ti 10th fret. 10th fret suna. So basta nagbaliktad lang D. So kasto iti lang na. Ibaba agkadwa index kin middle finger mo dito ay 10th fret. Dita kadwa. Tapos G third string G 11th fret. Tati nga itong pitch ti D chord mit lang. So naagabay da lang niya A kasla D lang ti style na pangatong sunod jay 9th fret D ay A kasla D ti lang ana. Then E D ti lang 7th fret kasla D minor kasla ti D minor di ba, pero pagsamahin lang diti middle kin ring finger kasta ti higher E. Then D. Ta. 10th fret. Kasama yung index. Middle finger. Pagsama yung tapos dito ay third string to 11th fret. So jay. Tugtugin tayo. Ito na makita. Problema jay bass mo naka-openin. Ti problema lang yan jay instrumental na wino jay finger style na. So kas jay lang di tip ko kanyayo na mahilig ti Ilocano song. Mahilig ti finger style. Mang tite pwede may isang ampulti song matugtog-tugig. Lagi pa mawan nagkuranga ko na. A, E, D mit lang. A, E, D mit lang ti ko kaya. So, di intro na day jay. Ting. Oh, D. Dito pa iti may isang D. Ta, higher D.
fifth fret. Kasla B suna, ingatom lang ti fifth fret D. Pero ti pinamayak, tapos nakabas set, tad damit ti bass na, open, nga 4th string. Still pinamayakon, basta. Kasla G imit lang, tatay. Bumaba lang suna ti, dua nga fret. D imit lang data. Open string, di ba? Tapos E. Ingatom lang, di ba? 7th fret. Kasi madigbalbaliw. D, E, F. Kasi lang ti ko na dyan, iti pattern na. So, di laglagi pem ko na. So, dito pa, dapat may isa nga E. Imit lang dito eh. May ka 4th fret. So, kasla nagulo pero ulit-ulitin yung tulatan nga. I-backward. Imit lang dito E. Kasla di imit lang. Di iyaket mo lang sunat E. May ka 4th fret. Bass na mit lang jay 6 string. Imit lang dito kakabsat E. So, dito. Duwat E tayon nga nga to. Dito kasla D. May ka 4th fret. Tapos dito'y 7th fret. Imit lang dito. E. So, kasto dito na. So, pansinin nyo G-bass. Puro open suna. E. Diba? Di ate G may kadwa nga E. Ate, mabaling pa nga E. Isuna E. Dito. Kasla city lang na pero dito lang first, second string ng tipindutem. Maghihiwalay da. First string, second fret. Second string, third fret. Then third string, fourth fret. Basta, imit lang dito. E7. So, pansinin nyo, dito yung E. So, walang bass na. So, di kanta kasi kami. A. E. A. E. So, kastoy lang pagbalinan na. Pansinin nyo G-bass open. E. A. D. E. Atan. A. Diba? Nagsuro. Ate A manin. Napan man J nang aton ta syempre nang ato ti pitch J. Na itumpong J kanta. Pero G-bass mo, matigpal balew. Open lata. A, E, D. Tapos may sapay nga sample song tayo. Tagapulot. So, daman sa baling chord natin, tagapulot. Mas higher manin nga. E. Nga may nayon. Ditoy. So, di ba? Ditoy, dati E ditoy. E. Damit ka ditoy. Pero G-bass mo, isulat ta. Open, di ba? E. Katkasla lang ditoy. D. Higher D. Malagip yun at tayo D tayo. Kadwa ti index kin middle finger ditoy 10th fret, then natoy ring finger tayo 3rd string 11th fret, di ba? At ti higher D may katalo. Ada D ditoy, ada D ditoy, dapat D ditoy.
Ti pamayam lang dito ay ingatom lang ti duwa nga pret. Daytan. Madigbalbalo di talmig mo toy. Iulim lang so na ti duwa nga fret. 12 fret sunan. Imit lang data. So patasin tayo jay intro ti tagapulot. Ito yak mang rugi. Dimit lang ti usarin tayo pero di intro na gamin nga mang rugi suna. So ti bass tayo 6 string. So patasin tayo. Marunong G, kit A. So nga napanta dito yan. Imit lang A. So pinindot ko lang dito eh. So kasla nagsabali. Dito A dito eh. Kaslamit lang G lang nga natin D. D dito ay 10th fret. Kin E dito ay 12th fret. In babak lang so natin 5th fret. Basta lang ti pattern na nagkakabsat. Iulim, ibabam. Kasla na gulo lang pero nalakalang nga surutin. Imit lang data. O diba? Ulitin tayo. Sumadikot kutsinin. Iulik lang suna di 12 fret. So lang ti medyo style mo dito eh. So intro na. Kasi lang. So tugtugin tayo sample di tugtog na. Yung gana persistence lang. Pansinin nyo G bass na. Awan tital miga nga bassin puro open tapno nalaklaka. So kasi lang ti mostly nga dramatic nga chords kakabsat kit A, E, D DJ lang kakabsat no ping finger style na so nga nalaka lang alalain para kanyak no A, E, D chords ti dramatic. Sige may sapay nga kanta tam no mawatan yung permi sa tayo to ulitin DJ kakabagyan nga chords sipot bali ti chords ti sipot-sipot kit kas di lang pero di intro na di ka mangrugi. So kas jay. So patasin tayo. Non nya ti maaramat nga chords na no pagpangato ka man ditoy man nya. So han nga nagkuti ta nababalang mit di pitch na ida mo so DJ lang ang nagpangato A okay amo tayo maten no kasano ng kabel GA dito di ba so antay marigatanin pati bass hanggang marigatanin ulit kasla dila suna nyakyat mo lang ti may ka 4th fret okay so pansinin nyo tugik ulit pansinin nyo J A nga nagpangato kin E okay kita na makita yun pansinin nyo J bass problema J bass so presence of mind latanti kailangan tapno
may apply mo di bass kada chord. A, D, E. Di lang. A, D, E. Mura niya ti tugtugtugin nitan. Sila ko mo di happy birthday. A, E, D mit lang. Dam amin de jay maala. Diba? Nagla ka. So ulitik amin nga yung chords ko nga ay suro nga chords nga kakabagyan. Rogyan tayo G A. A. So ata ti basic chord nga A. Then ditoy A. Fifth fret, agkadwa ti index, middle finger, tapos third string, 6th fret. Okay, then basta data. Ikat ko lang dito, tap no makawaya dati kikit ko tini nga. Ang sarap pa yun niya peti kado mga pitch di anang ano anyaman nga kanta data. A. So may kado nga A. Yung may katalo nga A, ditoy 9. 9th fret, yung may katalo nga A. Kasla D suna. D, iulim lang yung may kasyang mga fret. Nagla ka. At yung may katalo nga A. So, ayan. Talpas ti A, sarunod ti G E. E. Diba dapat atoy yung surok tatay E kaslasi ko nak E wino E7 data. First string, second fret, second string, third fret, third string, fourth fret, E E7. Tapos di may katalo nga E dito D pangatong lang ti fourth fret. May katalo nga E. D, pangatom lang ti, fourth fret. E, bass na, dito lang. Ang nagbalbalew, 6, string, open. Then, J may kumano tayo, 3, may kaupat. Dito E. Kasta dito. B nga, pangatom lang di 7th fret. Matik lang nga inig ka ng dito yung tap no. Open J bass ko. So, kastiti lang nga na. First string 7th fret. Then in ring finger kin middle finger agkadwate 9th fret. Ito dyan may kaupat nga E. Then di may kalima nga E. 12th fret. May ka 12. O kadwa di index, middle, tapos ring finger mo dito 13th fret. Tati E. May kalima nga E. G bass na, di balbalew. So yun. Pass. G E. So G D. Di ba kasta ti D? 1. Then dapat dito, di ba? Kaslabi, ngayuling ti 5th fret. Winayak lang G bass na. Then first string 5th fret, middle finger, ring finger agkadwa toy 7th fret. D. Bass na 4th string, open pa lang. So gitoy duwat toy, yung remaining nga duwat toy mading gurguring ringin. Nakapatay suna. Ito lang. D, second D. Then may katalo nga D. Ditoy 10th fret. Agkadwa jay index kin middle finger. First string, second string. Agkadwa jay 10th fret. Then ring finger 11th fret. So kasi
simit lang patay dito yung duwa nga string simit lang upat di base na 4th string di ba madigbal bale so may ka manuaji nga din 1 2 3 ayos amok na ala yung gagayem so kasi lang di tips ko nga kahit ko nga isuro gidad duma di makamo pero gidad duma amuda kita nagkakabagyan nga chords nga kunada so aja lang kapay lang ko mata dabasit na halayo so God bless